Ngopi dulu, guys. keluar dulu, guys. Nah, ini tadi alat mobil kita beli. Ngopi dulu, ngopi dulu. Saya di warkop. Siapa ini? Atalawafi. Makasih, Atalawafi sudah bergabung. Atalawafi, ya, Atalawafi. Komen balik. Apa ini? Atalawafi. Minum kopi dulu. Ngopi dulu, Bang, ngopi dulu, Bang. Saya di warkop, Bang, di warkop tuh. Ngopi dulu, ngopi. Aduh, du, du, du. Ngopi dulu, Bang. Anu kopi, ya Allah. Anu kopi. Kita keluar, guys. Mau masuk lagi di warkop. Cocok. Cocok, Pak, PT-PT otoku. Iya. Coba pick-up-na, he, pada. Oh, iya, cocok. Tapi ini seppo garo siaga, no. Di riolo, pick-up tau garo warikan, juga. Oh, iya. Iya, Pak, ero bengkeleku. Apa? Tekkapau linga bosina. Oto depa nangka nipalari, causi bosi. Deng lo marung. Ero pasolai. Waduh, aneh. Karena tu oli bos tu oli, cak. Saya kan ero todi biasa olliwi, takkanci olliwi. Otona ri kuolli na, pura mau pada masinana. Iya, iya. Nah, terus Jawa. Purani, purani ja apa lari ciceng. Nah, pemerintah ongkosina. Sana tappa mate lalo, tappa casisani mammo. Jadi lari si lokka konunna, kompo bensinna to, ollingi si kompo bensin. 250. Selle si tattemi deng lo starter, tapi deng lo marung. Rapi ini kayak bola, bola susu dia. Pokokna sebelah-sebelah pikir, oh. Anu deh, kan kok bos. Ah, anu bere, pokokna engka pa bengkele motoro kue. Kue sampingna kue. Iya, kan, Pak, kan. Apa? Bola, kan? Apa ruko lah? Perkirakan. Bapak mau kue, Pak, ruko. Iya. Alena baku samping sibawa pabbalu spring bed e. Mallalo mako ria. Haji. Ayo, jangan kita contoh jadi. Cina, apa aja tidak mako. Ya. Kalau mau kamu beli apa? Nasi kuah? Hah? Kalau mau kamu beli apa? Nu mau golong kopi napa kok? Ciceng mano. Aja mai kada sih kok mati tuh. Hah? Neko tura-tura ko maturu lo maturu tono madde leppana apa turu madde? Oh, itu. Kalau kita contoh nih. Hah? Kalau kita contoh nih. Dosna muala. Hah? Dosna. Iya, iya lah. De ala ni madde tu dosna. Oh, iya, dia cocok, iya, cocok. Au. Wah, mantap, iya, cocok. Dia jangan lupa pakai. Iya, jadi udah waduh tadi. Iya kan tuh. Iya. Denso matu dia itu. Iya. Spark plug. Wah, cocok pendapat dia, anu nih. Ya, anu nih, sih, reso mana ya? Itu aku matahari pengalaman. Toleng mo aja bilang salahna mo toleng mo, maborona mako koe. Dikasih dia. Apa sih ini tadi? Bawa lah lepas, kau macam-macam, terus mobil, kita tuh lah. Iya, ada orang di sini. Iya. Masih ahli profesi, no? Tapi kayak di Jakarta. Hah? Cara yang tadi metro apa mana? Cara, ayo kita 50.000 jadi, 60.000 melini tole. Tapi mako udah remi. Jari itu jama-jamangnya ke Jepang, dangka lagi sekolahna tena masussa sapparna jamangnya. Benar. Ya, ku kamu umur itu ta 10, ta 50.000 seppulo nih. Iya, betul. Daripada kagak di. Manre tono. Untuk idi na reke ya roho manre kula sappa na ilalanna reke sappa dui. Itu 50.000 kalesu lo bolai. Maksudna rollina tole mudde, nakaliwa 10.000. Aku nih. Iya, kasih tole, ya. Tekku suri 25. Pak. Jadi 50 ya. Apa idi, tacicemki siula reke runtu die. Tapi ya, mabuk bos. Weh. Apa kuah? Mega tana kurang toi. Cede kurang toi. Saya baca lah ini bahasa karena kayak manessa. Wah, mah kada. Karena manessa. Dia to seru-seru mako to kia he. Tapi Mitsubishi. Eh? Iya. Kira wali pickup na, pickup. Padahal dulu mereka ke pasar. Iya. Barang. Sisa sugi ni mako kela sisi. Asik. Sumba-sumba ni, Bang. Sombong ni. Sombong ni mau aku ke. Aduh, melo sumba-sumba. Sugi tenang, apa, apa sih, runtuh ya? Apa aja, weh? Hah? Sini, sombong senang. Mana di? Murung apa pakai asu ko pakai di? Mami ake ko, apalagi meteng si perjuangan di tante guru, orang kayak gitu. Bukan. Nah, sudah, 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 sudah. Nah, sudah pribadi, itu orang itu tidak kira itu. Wah, ketellu nama sih lu terumbu. Wah. Tapi di kaki sih oto baru. Katalluna masih loto, tapi oto yawa-yawana iya, Pak. Yang baru-baru. Hah? Iya. Karena sini, kalau dia hidup, Pak. Apa dia berdiri lagi? Mana? Tema, kopi, kopi bolong dia. Aja mau peddi-peddi lah, deh. Karena lebih, setahun lah lebih mundur tuh, pulana satu tuh. Mana itu? Kurang bonto jadi. Hah? Sampao tumapaki. Siaga meni lino tumapaki tongoro. Hah? Siaga meni lino. Kujera. Lama ke masuk, sudah jadi ke Niwaja. Itu udah biar ke utangnya, jadi ke Niwaja. Siaga meni lino sedih. Bentar-bentar ini, Bedi juga lengkap. Anaknya. Udah lengkap. Iya. Beli siapa tuh, Mas? Weh, taku siapa? Sebenarnya wena, anu, maksudnya reke pelarian wattue. Iya, iya, biasa reke. Apa na, de' gaga oto runtu pickup to? Iya, iya. Ya, kira-kira. Sekali begitu, tidak aku sapai, jadi pelarian reke. Lalu aku buat Toraya. Kali mallili ka aku bolana anu. Pole kalau biasa simpo turun tu. Kita. Oh. Nalasa. Cappu mana ni mita? Cocok, turun tu. Ah, jangan timbang mau jatuh, Pak. Hah? Nalasa mati di dua satu. Nah, baru-baru tuh. Iya, nanti kan bisa tahu nggak ya? Dia seng. Napika tellu la lenyo mau tona tu. Iya. Baku lalo ka kami. Nasa tima biasa, na balu anu mi, enda jano tu ya. Bangsi kua macet, masa di soto. Wih, mau tak tahu di juta banget yang sebelum itu. Iya. 3 juta setengah. Murinre pa made, mau ke so kita 1 juta, mau kalau pare-pare seddi baju itu. Kan kemarin Bapak tuh habis gua ke sini kali, jama-jama apa lari tuh. Berapa siapa lagi? Ah. Akhirnya rekeng, atau nanti kuali 7 juta. Iya. Tapi kondisi takkancingi. Jadi, kodong mana sih masih nana kayaknya? Waktu campur itu. Deh, ini bisa gitu. Jadi makan lebih 10 juta, ro. Oke. Si anu biasa di anu kuro, di kesku, 12 juta. Jadi siapa ka rekeng oto? Iya. Iya. Iya, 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 siapa? Iya, apa DPD di sebelah Sento, itu bisa dulu kan. Sampai kalau Sento? Tapi Sento deh, ini nggak perlu Rismal. Kurang jauh tuh. Yang kurang maning-maning, loko todero. Ya, aku kan masih sempo-sempo udah meka. Kalau aku biasa lagi kalau. Dia cilonga lepas tuh, tapi kan terakhir-terakhir tellu lah capu itu, tellu lah lebih ya. Soalnya udah biasa bisnis itu, bisa kan cari, tapi 10 juta lah siang waktu itu. 10 tahun lebih. Tapi urasa berarti engka cicami tu male roto. Cicami. Jamanna gitu, di beluan merasa sarota. Kalau kita telepon-telepon Sento biasa. Iya. Tapi anu, itu dia siapa pick-up-na. Pakai belum sana lah udah nih. Pak, kan udah malu. Murah. Kalau Kan, engka toko sandal aku ku samping bola itu. Ya, malu dulu kan. Nah, temu kurang laku. Iya. Jadi kalau belum kita kena ada. Iya. Ero linya oto. Aja sisa songi ni mami. Asyik. Ah, kan mulai cerita. Karena itu songi itu menteng itu lena ya. Hah? Menteng itu lena, itu songi percaya itu. Mana? Apa kok mau bicara, oh, anu ki ngulok itu buat dia. Ya, Haji Samsa tolena hite. Ah, itu sih, iya, beda ada tole. Mak, cuman udah tahu di. Tapi kasula matole ka make. Biasa anu, teroi. Apa, iyo, teppa muncul anu, HRJ. Iyo. Ai, HRJ na wamba. Tapi napa moreka? Mereka. Kalau ada kalau ke Boleh masuk ya, gitu, terus ke HRJ aja. Kalau HRJ, tapi selektif nama itu. Hah? Selektif nama itu. Iya, kalau. Anu kalau sana biasa tuh anak lapangan, tapi boleh anak lapangan biasa, atau gaul, atau bolong. Ini tuh rasa mangga. Iya, anak lapangan ya, Rena. Marung, ini kan marung. Ini kan. Pura kepala sekolah Sudi? Iya, kepala sekolah apa? Masa? Iya. Baik, iya, mau kepala sekolah. Wangka. Sekolah aga? Makki Baji SD. Makki Baji. Leno antu guru ya, maki pegawai. Betul, cuma dia itu riolo. Mereka. Wah, dia jodoh di. Wattunna de, si anu, wattunna lawangi, anu, ini susana. Lakianna. Masa lawan laki itu. Su, dia kena si cewek. Si cewek. Maru. Ya, dia kena bene. Wah. Makkulia mopi, Su. Iya, iya. Tapi renggangi reke rotte. Hai, marengara. Kenapa? Tapi kan tu ngera-ngera moko. Ade, ade tu, Pak, ade tu gak kenangan. Karena pola anu tu, anu, itu motor sera monro. Oh, motor sera? Iya. Lah, ya, lah, ya, bisa tiga. Kira-kira tujuh motor sera dong. Aro ilalang lorong sekali. Iya, lorong ro. Iya, sampai lorong. Masjid ya? Iya, lorong dua sedih belok kiri tu. Aku pole koki di saliwa belok kanan to? Belok kiri, pole SMA 5. Oh, belok kiri? Iya. Aro pasti lo masih belok kiri, Batu Sembilan. Itu Batu Sembilan, bro. Lorong Batu Sembilan, selalu. Kayaknya nuna anu. Oh, Batu Tujuh jadi. Batu Tujuh itu, anu. Ero, na puskesmas itu. Tembus waktu itu. Ah. Oh, baru malli tana, baru suro. Tana pi tiga nalli betul. Iya, tana. Lapiatto biasa bangun. Hah? La Sofia biasa bangun tadi, bro. La Sofia tuh, ya, nyawana. Iyo, itu mah di situ. Baru-baru boleh aja. Ya, sogi itu. Iya. Apa lo maru anu jama? Iya, masih di mana? Iya, jadi. Marantali, marantali. Dan saya juga tahu naro. Ini sekitar. Yang penting usaha banget. Abi apa dari ini? Pegawai kan tapi luar biasa aktif. Kalau kamu beli sandal ya aku tegur. Udah aku tahu aku pasti. Ini pengalaman untuk pengusaha biasa. Maksudnya ada tuh ngobrol, ini ngasih pengalaman untuk Kamu canggoreng agak tuh biasa. Ya, untuk foto itu hasilnya. Ya, irba syukur. Nah, kamu tahu ya? 3 taungi. Agak. Pensiun. Jadi, suami kamu. 3 taungi. Jadi, kan jadi periode. Kelahiran 69, apa 58 pensiun. Saya kan kamu anu, masih wakil tadi kamu gaji ya, pensiun. Kata pasangan, anu. Pasangan tadi ya. Nah. Bukan so ini lah sisi. Asyik. Boro-boro sih. Tapi ero baya la syukur dari ne tappa itteki pemerintah. Tapi tahu itu, wah. Ya, aku penderitaan, Bos. Jadi, ngerau tau riolo yola, jokka foto, ikiro. Foto dinas e, kalau 300 riolo tuh. Iya. Lumayan selesai aja. Oh, asik. Kalau berapa ini kita 300? Hah? Walu-walu ini. Kalau dinas Polri aja, loh. Iya. Tapi aku suka di China, sea-sea maka. Sandalamu harus anu, Pak. Buka memi usahaku ngaku ko. Nduk, nduk. Kalau lagi itu pakai, bahasa itu bikin cowok ini mate. Ku goreng ngeluh aja itu pas hari Minggu. Hah? Aku goreng itu, mereka juga kuro. Bayar waktu, bro. Pernah malu ku tiolona, Go. Go. Sampingna Pertamina ro biasa. Iya, iya. Siapa ada maka pangulung. Tapi, jadi itu anu nih, Sabtu Minggu nih. Iya, libur kira-kira. Aro sandala' ro ku lari atau baja. Ero wakaka kamemang na tendaku. Ya. Ini saya kipengan na ero anu kuro. Sandala' otoku. Tenda mi bareng, eh. Kana tenda. Wong bau sama balu. Apa mati liri kurma, tapi kan anak woli. Wala harga rege sandala'ku. Ya. Makada sebenarnya itu sandala' itu 31 lako rata, itu na balu 35, 40. Ya, karo bener gitu, mulai nah, balu aja. Jadi, iro balu saya rege makada jumlah bawa pasangan walako, otomatis incar lade, kayak spasi. Oh. Iya. Ah, kan gitu. Oh, kalau kakak balu masih ya? Iya, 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 iya. Buka pakai rambut gitu. Katu biasa ku ke warna rige, wa bulu nasi kuning ku BTP. Kutawari 11. Iya. Seppulo apa dua? Oh, iya. Angka kacica pa manawari de telanga deka. Dia nalora. Male, male, beda sini baju. Nah, 12 juta di. Langsung lari gitu. Langsung, lantas sura-sura. Ya apa tapi geppu ya, dia kan sura-sura. Nah. Ya karena simpel ya, soalnya. Simpel. Ya pincang tuh tau, bro. Masalah Pak Bosin aja loh. Mange nulle marica. Mana tuh ini oli. Jadi tuh melada karena walu pincang tadi. Siapa naro? Siapa naro? Sesuatu siapa naro? Banyak sih cuma ini. Dia bakal lupa bosinna. Oh, bengkel motor orang lepas bosin. Hah? Bengkel motor. Iya, bengkel itu. Oh, bengkel oto, bro. Pabalu ala oto ini. Iya, iya. Hei, udah koko to? Kan sebelah kiri tuh, Pak. Iya, sebelah kiri, ban servis motor kue. Cina kue. Iya, iya. Alena na kue. Oh. Kolimbe na kue. Iya, iya. Oh, terakhir kalau itu di. Iya, sanre kue ini jadi ini. Iya, iya. Oh, servis motor, oh. Cina. Alena, spring bed. Oh, iya, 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 paham. Itu nuliwangi 15 spring bed pertama. Simpang musinna, bro. Iyare anu, koin 250 sedi. Ada? Koin. Koin. Koin busi. Iya, iya. Pasal lebo beng, kade abu benna. Jadi, tara bosi kuning. 500 na dua, ballang itu aku tuh. Asli, asli apa itu? Asli, oh, iya. Jadi kan, anu, Iya, moro darah itu. Bangsa nama iya, toko ya, kang. Ya, kok aslinya lu siapa? Iya. Tapi karena nuna Yaris, pada-pada lakna. Pokoknya mayo to, tadi pasti sampingna, mate tu, laku tindai. Ya, tona-tona tendaku. Tenda, apa tu? Pada nurita tu. Pas sayap, pintunna benre kiri kanang. Iya, iya. Monri reke menre toi, iya ku mapattoki ki lalengnge. Aji demi jok malu rete. Iya, iya. Iya. Kele-kele, mingka dua rakko menre, sisir. Jarang mah, Pak. Ini jurusan tak. Emang nggak aku lagi. Aku dia mau ke daya, dia mau dari mau tidak, Pak. Kamu napa ki star boleh-boleh mi? Iya. Biasa ki masuk subuh kua itu, Pak. Oh, bubura lalo monro di, itu di nokro. Itu pas lalu ke Parallo, ini kiri itu lalu pada itu Parallo itu tembus BTP. Hah? Aro lalu luang itu. Tembus BTP? Iya, kan lalu ke Radoro, Parallo. Iya. Itu wajib jembatan, pas kona aku mau. Belok kiri kota, Mak. Mak, mak terus, iya, wajib Parallo, lalu tak Parallo. Muliwangi. Iya, kema 100 meter. Agane ero engka bola-bola ka tiang listrik loppo. Gudanga satu-satu itu kan gudang besi itu. Abang besi. Iya, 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 iya. Iya, kona tu. Mampir lalo ko, Bro? Iya. Berarti rita tong apa to? Iya, rita ko mange ka tellu molo pole, Bro. Ka tu lorong sebelah kanan. Lorong-lorong, Bro, nolo si masuk to sare. Bukan tu mau biasa. Katong anggota dewan aku tu, Ci. Iya, ya, anu mau di Maruai, sebelah kiri, Pak Yahya, oh, besar lagi. Ya, itu Pak Yahya mati terus lorong itu, loh. Anggota dewan. Ini sih, apa sih? Tega. Tega. Yes, biasa aja, udah, udah, udah. Langsung aja, langsung aja, mau. Iya, terima kasih, lah. Kenapa kalah aja itu? Beda kok pribadi, kok beda, beda. Bukan mau jolo, apa lah tuh? Mana sogi ni lah sise. Macam. Iya. Ada apa? Udah aja, udah, dah. Oke, Mas. Tinggal aja. Iya. Iya, apa aja? Iya, iya. Jaga ya, apa lah? Weh, ngopi dulu. Ngopi dulu, kayak saya juga di mobilku. Aman motor kah? Iya. Ya. Teamo cakkaruddu' tu, Pak. Mega jamammu. Teamo cakkaruddu'. Mega jamammu. Kevin Hafiz. Firdaus. Iki Sopo, ya, saya di Makassar. Di Makassar, Bang. Warkop Cahaya Sidrap. Daya, Makassar. Kevin Hafiz. Abang Kevin. Makasih, Bang Kevin. Warkop Cahaya Sidrap. Komen, guys, komen, komen. Komen dulu, saya di Makassar, Warkop Cahaya Sidrap. Makasih, terima kasih, teman. Di Warkop Cahaya Sidrap ini, kalau mau ngopi, ayo, silakan, saya tunggu. Saya di Warkop Cahaya Sidrap, Daya, Makassar. Aduh, baru satu penonton setiaku ini. Mana yang lain? Halo, halo, halo. Warkop Cahaya Sidrap. Kalau mau merapat, kutunggu. pasang dulu, guys.